Аԥсуа телехәаԥшра апресс-центр аусура иацнаҵоит, абзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа. Мшаԥымза 26 инаркны, 30-нӡа Крым ақалақь Иалта имҩаԥысит аҩбатәи жәларбжьаратәи анаука-практикатә конференциа. Жәларбжьаратәи ахәыҷтәы центр «Артек» анапхгара иҟарҵаз ааԥхьарала уи рхы аладырхәит Аԥснынтәи аделегациа. Уи ҳалацәажәарц апресс-центр ахь иааҳаԥхьеит Аԥсны аҵара аминистр Инал Соломон-иԥа Габлиа, Очамчыра араион аҵараҟәша аиҳабы Ҭемыр Дмитри-иԥа Гындиа, Гәдоуҭа араион аҵараҟәша аиҳабы Адамыр Вадим-иԥа Ҳаразиа. Бзиала шәаабеит, асасцәа, бзиала шәаабеит, аколлегацәа. Раԥхьатәи сызҵаара, Инал Соломон-иԥа, шәара шәыла ҳалагарц сҭахуп, хықәкыс иамаз шәцара, аконференциа аусураҿы ахырхарҭа хадақәас иалкааз убарҭ ҳшәырдырырц сҭахын. Хықәкыс иҳамаз уи ахаҭа аконференциа ала аҽалархәра, Аԥсны асистема, аҵара асистема шышьақәгылоу рзеиҭаҳәара, ҳԥышәа еимдара, уи азы даараӡа иаҳгәаԥхеит. Урыстәыла дуӡӡа аҟынтәи иааит аспециалистцәа, уа «Артек» еизнагаз арегионқәа, Красноиарск инаркны, Санкт-Петербург уҳәа, Москва, убас иҵегьы даараӡа ирацәан, иҿыцу уажәы атерриториақәа ирымоу Донецк, Луганск уҳәа, Запорожье, Херсон, убарҭ зегьы еизган, тема хадас ирымаз ааӡара азҵаара, ааӡара апроблемақәа ашкол аҿы, ахәыҷбаҳчаҿы, ауниверситет аҿы, убарҭ азҵаарақәа шьҭыхын, наука иадҳәало аспециалистцәа, ааӡара иадҳәало ацхырааҩцәа ашкол аҩныҵҟа, ауниверситет аусзуҩцәа убыс иҿкаан рхаҭа аконференциа, даараӡа иаҳгәаԥхеит дара рыдкылашьа, ҳаргьы азин ҳаман ақәгылара, ҳҭоурых аԥышәа рзеиҭаҳәара, азҵаарақәа рацәан иҳарҭаз, ҳаргьы аҭак ҟаҳҵон. Ахәыҷқәа хазы ҳрацәажәеит знык-ҩынтә. Изхысҳәаауа, ҭабуп ҳәа расҳәоит Урыстәыла анапхгара, ҭабуп ҳәа расҳәоит «Артек» анапхгара, убри аҩыза аконференциақәа ахьеиҿыркаауа, насгьы убри аҩыза алшара ахәыҷқәа иахьрырҭо. Даараӡа исгәаԥхеит рҭагылазаашьа, аԥара дуӡӡа аларҵеит аиҭашьақәыргыларазы, ижәдыруеит, 10 шықәса рыҩныҵҟа, шьҭа Крым Урыстәыла иаалоижьҭеи иҟаҵо даараӡа ирацәоуп. Уаанӡа «Артек» ахаҭабзиара, ахаҭа аматериалтә база ажәхьан, аҭагылазаашьа цәгьан, ахәыҷқәа ргәабзиара рыхьчаразы, егьырҭ азҵаарақәагьы даараӡа, даараӡа иацклаԥшуеит. Иара ахаҭа уажәы ҳделегациа уҳәозар, даараӡа ҳдокументқәа ҭҵааны, ҳгәабзиара ҭҵааны, ҳазусҭцәоу, ҳҭоурых ҭҵааны, убасоуп ауаа шынарышьҭоу уахь. Уигьы даараӡа исгәаԥхеит рызнеишьа. Абас ахәыҷы игәабзиара аԥхьа инаргыланы, хада, ашәарҭадара зҵаара аԥхьа игылоуп дара рҿы. Нас, «Артек» ари асовет аамҭазы аӡбахә даараӡа ибзианы ирдыруеит, нас ахәыҷқәа рцентр ҳәа аханатәгьы иалкаан, усҟан иҟаз аҭагылазаашьа иахьа, ҳәарада, еиԥшӡам, нас уа акәша-мыкәшагьы иахьазы аҭагылазаашьа уадаҩуп, егьа ус акәзаргьы, «Артек» еиҭарҿыцуп ҳәа ҳҳәарц ҳалшоит, уаҟа аҭагылазаашьақәа абри аҩныҵҟа иҟоу аҭагылазаашьа ишеиҿкаау, насгьы ирацәоума ахәыҷқәа иахьазы арҵаратә уи ацентр аҿы иҟоу? Убригьы шәалацәажәарц сҭахын. Ирацәоуп. Уажәы ҳанаҟаз убри асменаҿы 3200-ҩык ахәыҷқәа еизган, Урыстәылантәи уажә иааиуа асменаҿы жәларбжьаратәи смена хот, уи иаанагоит, адунеи зегьы-зегьы иалахәхоит, Аԥсныгьы, егьырҭ аҳәынҭқаррақәагьы, убри аҩыза асменақәа даргьы еиҿыркуеит, жәларбжьаратәи смена ҳәа иахьӡуп. Африка уҳәа, Америка, Европа, Азиа, убырҭ иарбанзаалакгьы қалақьқәа, аҳәынҭқаррақәа ааԥхьара рымоуп. Иалкаахаз, нас дара ахәыҷқәа иалырхыз убрахь инеиуеит. Исҳәар сҭахуп, даараӡа иуадаҩуп уахь анеира. Ахәыҷы имазароуп аихьӡара дуқәа, олимпиадаҿы иаҳҳәап аиааирақәа, мамзаргьы аспорт аганахь аиааирақәа, аҵара бзианы иҵалароуп. Убыс нас иара ихаҭа убри адокументқәа имоу, зегьы ахьӡарақәа имоу, аԥхьахәқәа имоу, дара рсайт ахь еиҭаигалоит, нас ахаҭа апрограмма, асайт иалнахуеит. Ауаҩгьы уа маҷӡаны инапы алакуп, рхаҭа атехнологиа, да, иахәаԥшуеит, иарбан документқәа, иарбан еихьӡарақәа, нас иааиз иахь инеиуеит ааԥхьара. Уигьы дара рзы иааира дууп. Уи днеиаанӡа, убри дахьалахәыз, ижәдырырц сҭахуп, уажәы аҵыԥх-ҵыԥхцәа Артек ирыдыркылеит 40 000-ҩык ахәыҷқәа. Ирҭахын миллионк инареиҳаны ахәыҷқәа уахь анеира. Уи азы аконкурс даараӡа иҭбаауп. Аҩаӡарагьы даараӡа иҳаракуп иахьынӡаҳбаз, ҳколлегацәагьы уигьы иаҵыршьып, ирҳәап, иацырҵап. Уи азы ҳазы ари насыԥ дууп. Ҳахьалахәыз, ҳхәыҷқәа азин ушьҭа иахьрымоу уахь анеира, даараӡа иаҳзыԥшуп. Насгьы исҳәар сҭахуп арҵаҩцәа разыҟаҵара. Уигьы ҳалацәажәеит. Иаҳҭахуп уажәы, ҳара ҳплан иарбоуп ахәыҷтәы лагер Аԥсны аартра, Урыстәыла аҭҵаара аминистр ацхыраара ҳанаҭоит, уигьы инаваргыланы Артек, нас иҟоуп даҽа хәыҷтәы центр, уигьы аиқәшаҳаҭра ҳабжьаҳҵахьан ҵыԥх, Смена. Смена ахьӡуп, Анапа ақалақь, уахьгьы ҩынтә-хынтә ҳхәыҷқәа цахьеит. Изхысҳәаауа, убарҭ ацентрқәа ҳара ацхыраара ҳарҭоит абарҭ арҵаҩцәа, вожатыйцәа захьӡу рзыҟаҵара. Уигьы даара хықәкы хадоуп, адҵа имариаӡам, адҵа мариаӡам, аха инаҳагӡартә ҳаҟоуп шьҭа, убри аҩыза аҩызцәа дуқәа ахьҳамоу, ҽааны Артек 100 шықәса ахыҵуеит. Шәколлегацәа иацырҵарц сҭахуп, нас уаҟа ирбаз, ираҳаз аҟынтә иалыркаауаз иаҳҳәап. Исҳәарц исҭаху, нас, иара аконференциа рыцхә иамоу аҩбатәи, аха жәларбжьаратәи абри ижәбо аделегациа рылоуп ишыҟалаз астатус. Избанзар, раԥхьатәи ирымаз, нас, дара-дара аконференциа иаарҵозоуп. Уи еилкаауп, ус башагьы уа ҳнеира ҟамлаӡеит, уи раԥхьаӡа Сириус, нас, Инал Соломон-иԥа рнапы аҵарҩит, Артеки, нас, аусзуҩцәеи дареи аиҳабыра. Абри астатус жәларбжьаратәи иаазыртыз ҳаҳауп. Насгьы убра исҳәарц исҭаху, раԥхьаӡа аартрагьы издырҵаз ҳминистр иоуп, дықәгылеит, иагьааиртит. Исҳәарц исҭаху, дара абри 3200 ахәыҷқәа еизганы иаҳбеит мышкы. Урҭ дара-дара еибабаӡом, абарҭ 21 мш иахьыҟоу, группа-группала ишоуп, отрядла, аха абри аҵыхәтәантәи реибабара иунарбоит амч, Артек амч. Иара шәышықәсагьы ахыҵрагьы ус баша-машагьы ирымаӡам, дара аҭоурых нҭҵааны, ашәҟәыма, аносительқәа рыла ус уҳәозар, зегьы еиҿкааны ирымоуп, иубоит абри масштабность зырҳәо. Избанзар, дара рҭоурых, Артек аҭоурых, Урыстәыла аҭоурых убыс иазааигәаны ахәыҷқәа ирылаҵәаны иаҳдырбеит ишнарго. Иӷәӷәоуп Артек, ус уҳәозар, русумҭа даара иӷәӷәоуп. Иахьатәи амш излаҟоу ала, убри нас Урыстәыла иҟоу жәбоит, аусура даара иӷәӷәаны убыс еиҿкааны ирымоуп. Адамыр Вадим-иԥа, иацышәҵа шәаргьы шәцәа ижәбаз аҟынтә иалышәкаауа еиҳа иаҳҳәап. Бзиара шәымазааит зегьы. Хымԥада, уи ара Тимур Дмитри-иԥа, Инал Соломон-иԥа ишазгәарҭаз еиԥш, Артек уи даара амҽхак ҭбаауп. Ари Урыстәыла амацара акәымкәа, адунеи ахы аҵыхәа ахьынӡанаӡааӡо, ажәларқәа, ахәыҷқәа ахьеиднакыло аҭыԥ ауп. Убраҟагьы иҟалоит аиҩызара, досу ирымоу ркультурақәа, рқьабзқәа, рҵасқәа рылагьы дара рҽеимырдоит. Еиҳараӡак сара исгәаԥхаз убра, нас Аԥснынтә иҟаз аделегациа гәыԥцыԥхьаӡа ахәыҷқәа рҟны ҳахьнеиуаз, ахәыҷқәа ирацәаҩуп изаҳахьоу аԥсадгьыл Аԥсны азыҳәан. Иара убасгьы дара агәыбылра рымоуп ҳара ҳҳәынҭқарра ашҟа, имаҷымкәагьы ахәыҷқәа иазгәарҭеит Аԥсныҟа ҳнеир ҳҭахуп аԥсшьара ҳәа. Иара убри адагьы, нас, ҳарҭ аԥсуаа еицыз аделегациа иҳарҭеит, иаҳзалырхит аамҭа, еиуеиԥшым арегионқәа рҟынтәи, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҟынтәи, нас иалахәқәаз арҵаҩцәа, нас инаҵшьны исҳәар сҭахуп, анапхгара рықәымкәа арҵаҩцәа, убарҭгьы рыҿцәажәара. Инал Соломон-иԥа нас дықәгылеит Аԥсны аԥсуа школқәа рҟны, нас абри аграждантә патриоттә цәа зхоу аурокқәа шымҩаԥысуа атәы рзеиҭаҳҳәеит. Дара рзыҳәан ари нас ԥыҭҩык иџьшьахәын. Избан акәзар, абыржәоуп иаларгыло ианалага, ҳарҭ имҩаԥаҳго жәытәнатә аахыс ҳсистема. Иаҳҳәозар, нас иахьа ҳара ҳҵаратә система еиҳараӡак абри асовет система иазааигәоуп, аха хәыҷык еиҭарҿыцны иҟоуп. Убри азын дара гьежьыр рҭахуп, ихынҳәыр рҭахуп абри ажәытә система ашҟа, асовет система ашҟа. Ҳара уи ашҟа ҳгьежьуа ҳаҟаӡам, избан акәзар, ҳа ҳҿы уи шьақәыргыланы иҟоуп, иацҵаны аиҭарҿыцра ҳаҿуп. Дара рзыҳәан абри даара иџьашьахәын, ибзианагьы ирыдыркылеит, насгьы хымԥаданы иҟоуп иара ашәҭшьыҵәрақәа рышьҭаҵара. Иаҳҳәап, ахәыҷқәа алархәны ашколқәа, араионқәа ишымҩаԥаҳго, абри еиуеиԥшым арыцхәқәа аибашьра иадҳәалоума, мамзаргьы егьыс еиуеиԥшым ауаа еицырдыруа ауаа рӡыргара иадҳәалоума, ҳара ишымҩаԥаҳго еиԥш, абыржәоуп дара аналаго убри аҟаҵара. Уаагьы нас ҳарҭ ҳцәажәара, ҳазнеишьа убри азҵаара ԥыҭҩык гәахәаралагьы ирыдыркылеит. Аколлегацәа, нас, Иалтатәи рцара иадҳәалан азҵаарақәа макьана урҭ рыла ҳалагап, нас егьырҭгьы иацаҳҵоит. Азыҳәан макьаназы Иалтатәи рныҟәарақәа убри атәы азҵаарақәа шәымазар, ишәҭиирц шәылшоит. Сара иацысҵоит. Иара Артек аиҳаби шәареи, нас, шәнапы зҵажәжәаз аиқәшаҳаҭрақәа ыҟоуп, иарбои убарҭ аиқәшаҳаҭрақәа рҿы, Инал Соломон-иԥа, шәазааҭгыларц сҭахуп. Аиқәшаҳаҭра иарбоуп ҳусеицура аиҿкаара, иаҳҳәап, ахәыҷқәа арҵара ацҵаразы иҟаҳҵаша, абарҭ абри аҩыза анаукатә практикатә конференциақәа реиҿкааразы аиқәшаҳаҭра уажәшьҭа иҳамоуп. Насгьы иаҳҳәап, уажәы арҵаҩцәа рзааҟаҵара уигьы хыхь исҳәеит. Убарҭ нас иҵегь ҿыц алагаларазы дара рцентр аҿы, ҳара ҳцентр аҿы ԥышәа еимдаразы убри аҩыза ахәҭа убара иарбоуп. Убыс еиҿкаауп, ари раԥхьатәи аиқәшаҳаҭроуп, иҵегь крацаҳҵозар, кралаҳгалар ҳҭахызар, даргьы иақәшаҳаҭхоит. Уи азы ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп ҽазныкгьы, даараӡа ибзианы ҳрыдыркылеит иара адиректор аԥхьа днаргыланы Константин Альберт-иԥа Федоренко. Насгьы уажәы иҵегь иалыскаарц исҭахыз, уажәы ҳаҟан дара рфилиал аҿы, иахьӡуп Севастополь аҿы иҟоу Херсонес, ажәытәтәи ақалақь ус иахьӡын, убри азааигәара, Херсонес азааигәара, Севастополь ақалақь аҿы идыргылеит иҿыцу акомплекс, иҿыцу ахәыҷтәы центр, уа ҩымш иаанхоит, Севастополь аҭоурых ҭҵааны, аныҟәарақәа рымоуп, аекскурсиақәа рымоуп, убри ажәытәтәи ақалақь дара рҿы убра иҟоу, амшын азааигәара, ҳаргьы уахь ҳнеит, ҳахәаԥшит. Даараӡа исгәаԥхеит, нас иара ахаҭа ишыҟаҵо, сколлегацәагьы ирҳәап, рышьҭаларҭоума, акрыфарҭоума, убыс иоуп, сасааирҭак сымбаӡац убыс иҟаҵо. Убри азы ԥара дуӡӡа азоурыжьит ахәыҷқәа рзы, дара рԥеиԥш азы, даара, ишԥасҳәари, иџьаушьартә иҟоуп. Ахаҭабзиарагьы ирласны ишырдыргылаз, шықәсык рыҩныҵҟа, убри ахыбра дуӡӡа хԥа-ԥшьба ихагыла змоу, 400-ҩык рҟынӡа аҭыԥ ахьыҟоу, убыс ахаҭабзиара ҳаракны иахьыҟоу, сара хаҭала ҭабуп ҳәа расҳәоит. Ҳаргьы уи ахь уажәшьҭа ныҟәара азин ҳамоуп, ахәыҷқәагьы рбап, рыԥсы ршьап, аҵара рҵап, аҭоурых ҭырҵаап, избанзар, ижәдыруеит, ҳара ҳақалақьқәа еимадоуп абри амшын аҿы иҟоу, анкьатәи Очамчырагьы, нас анкьатәи Гәдоуҭа, Кава де Буксо, насгьы дара ртәы Херсонес, абарҭ антикатә ақалақьқәа дара еимадан ҭоурыхлагьы, культуралагьы, убарҭ азҵаарақәа даргьы раҳҭон, рацәажәон, саргьы исҵаз рацәоуп азҵаарақәа исымаз, аколлегацәа иҭаҳҵааз. Иаҳҳәап, уажәы идеиак ҳазцәырҵит, убри Херсонес аҩныҵҟа атәылауаа ирыман аҭоуба. Уигьы убри аҩыза памятник уа ирыԥшааит, убри ақалақь Херсонес Таврический захьӡу. ирыԥшааит, нас убра анапы ашьҭа ҳәа уагьы иргылоуп, изыԥхьаз абри анкьатәи абызшәала, абырзенцәа рбызшәоуп ҳәа соуп ианыз. Ихысҳәаауа, убри аҩыза аидеиа сазцәырҵит, изаҟаҳамҵари ҳашкол аҩныҵҟа убри аҩыза ԥышәа. Очамчыра араион, Гәдоуҭа араион даргьы абас ҳаицәажәаны ҳалагарц ауп ашкол аҩныҵҟа, иҳәап, уажәы ашколқәак ҳгап, ҳахәаԥшып атекст, уа инаҳҵаша, нас ахәыҷы, иҳәап, 14 шықәса анихыҵуа ашьҭахь, атәылауаҩра аниоуа, убри азы ҭоуба иурц, ашкол аҩныҵҟа абри иԥшӡаӡаны, иааҵаны, аҵакы аҭаны, иара еиликаарц, иара Очамчыра дшатәу, иара Гәдоуҭа дшатәу, иара Тҟәарчал дшатәу, абри аҩыза атәылауаҩра ааӡаразы даара ибзиахә, даргьы ианрасҳәа, иргәаԥхеит, изымхәыцӡацызт, аха рҭоурых аҿы иҟоуп. Рҭоурых аҿы убри азы аԥышәа рыман, аха макьана рхы иадырхәаӡом. Убри анрасҳәа, адиректоргьы игәаԥхеит, даргьы рҭоурых пату ақәырҵар рҭахуп, иҭырҵаауеит. Ҳаргьы убас, ишԥасҳәари, даргьы ҿырԥшыгас иганы убас иҟаҳҵар ҳҭахуп. Аихаҭа ацентргьы ԥшӡала инааҳартуа, ирҿыԥшны, иреиӷьу ԥышәа ирымоу убрахь иалагало, ҳәап, иҳамоуп аидеиақәа, Гагра обиектк ҳамоуп, Очамчыра иҳамоуп аҭыԥқәа, убас еиуеиԥшым аҭыԥқәа алхны, Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо дара имадазарц, дара ирымоуп жә-лагерьк иахьатәила. Артек аҩныҵҟа уажәы амшын аҿы ҳахьаҟаз, Иалта азааигәара, Иалта акәӡам уи, ақыҭа иахьӡуп Гурзуф. Иалта азааигәоуп, убра иахьа Артек 200 инареиҳаны гектар аҭбаара амоуп, аҵакыра. Изхысҳәаауа, убри алагерьқәа иԥшӡам. Акы иахьӡуп Морской, егьи Лазурный, Кипарисный, и хырхарҭак, хырхарҭак алагерь цыԥхьаӡа ирымоуп. Ҳаргьы ус ҳазнеир ҳҭахуп, иҳәап, ашьхагьы ҟаҳҵар ауеит, уагьы ҭыԥқәак алхны. Раԥхьатәи Аԥснынтәи агәыԥ уахь Артекҟа рцара азгәаҭаны ишәымоума? Иҳәап, ианба? Иааиуа амзқәа рзы уажәы агәыԥ аиҿкаара ҳаҿуп, адокументқәа реизгара, уажәы иаҳҳәап, аолимпиада ахыркәшара ахь инеит, уагь иалкааз ахәыҷқәа аԥхьа игылазаауеит. Насгьы иҳамоуп аспорт хәмарра, арратә спорт хәмарра аиааира, уагьы зҽалазкааз ахәыҷқәа. Иаарласны мызкы ашьҭахь ҳалагоит аспартакиада, ареспубликатә спартакиадаҿы ахәыҷқәа аиааира зго, уи аҩыза ҳамҭа ду роуеит, Артек ахь ацара, асмен ахь ацара. Убри азы, ишԥасҳәари, уигьы жәбап. Уахьгьы ажурналистцәа шәҭахызар ааԥхьара шәаҳҭап, иҭышәҵаап, иҭышәхып, шәразҵаап ахәыҷқәа. Ицақәазгьы ыҟоуп, уи рацәаҩӡам, Россотрудничество рыцхыраарала ицахьеит. Иҟоуп жәларбжьаратәи аицлабра «Живая классика», убра зҽалазкааз ахәыҷқәа цахьеит. Аха урҭ рыхԥхьаӡара рацәаӡам. Уажәшьҭа ашықәс дуӡӡа аҩныҵҟа азин рымазаауеит убрахь аныҟәара. Сколлегацәа ажәа рысҭарц сҭахуп, азҵаара змоу. Шәымоуп. Даара иаҳгәаԥхеит абра шәықәгыларақәа рҿы апатриотикатә ҵакы, аиқәшаҳаҭрақәа, ацара-аара, уи зегьы хазыноуп, мап зҳәода, аха са сызҵаара, зегь раԥхьа Артекҟа ацара акәымкәа, Иалтаҟа ацара акәымкәа, абра ҳаҩныҵаҟа ҳашколқәа рҿы иҟоу аҭагылазаашьа ахәаԥшра аҭахызар, хаҭала уажәы сызлацәажәар исҭаху ашәҟәы «Окружающий мир». Иарбан патриотикатә хырхарҭа идҳарҵо ахәыҷқәа актәи акласс аҿы ианнеиуа, ашәҟәқәа рнапы иашәыркуа, аурыс флагқәа анызар, шәҳәынҭқарра урыс ҳәынҭқарроуп ҳәа анызар, иара асахьа абра са искуп, мап ацәкра даара иуадаҩуп. Уи актәи сызҵаароуп, насгьы Инал Соломон-иԥа, ԥшьышықәса ҵырц агьагӡам, мызкоуп иагу аминистрра шәахагылеижьҭеи, аиҳабыра зыжәуеижьҭеи, абарҭ ԥшьышықәса рыҩныҵаҟа аԥсуа бызшәазы иҟаҵоу здыруазар сҭахуп, аиԥыларақәа ракәымкәа хаҭала, насгьы иара ашколқәа рҿы ахәыҷқәа изырмоуеи, иаҳҳәап, актәи аԥшьбатәи аклассқәа рҿы абарҭ реиԥш иҟоу ашәҟәқәа урыс бызшәала акәымкәа аԥсышәала иҟоу. Ҭабуп азҵааразы. Хәыҷы иааӡараҿы ашәҟәы ада арҵаҩы иҟаиҵаша даараӡа ирацәоуп. Ашәҟәы уаҩы шәызлацәажәаз, уи Урыстәыла ацхыраарала иҳауз ауп, аурыс школқәа рзы, ус ҳҳәап. Аԥсуа школ азы ҳа иҳамоуп «Ҳазну адунеи». Уи Аԥсны иҭыҵуеит, ԥсышәала еиқәыршәоуп. Аха уаагьы, сара шәсазҵааз, уаагьы ирҿиатәу ыҟоуп. Уа аԥсуа бираҟ анызар, ҳәынҭқарра бызшәала ишьақәгылазар, уаагьы зҵаарақәак цәыргоуп, аметодистцәа адҵа рымоуп, арҽеира иаҿуп. Уи иаҿу апедагогикатә институт ауп. Дара роуп знапы иану. Егьыс Урыстәылатәи иааҳгаз ашәҟәқәа, уигьы азҵаара иаҳҭахьеит. Кравцов Сергеи, Урыстәылатәи аҵара аминистр, иаргьы дақәшаҳаҭхеит. Ҵыԥх ишәаҳахьазар, ижәбахьазар, сара сахьаҟаз сныҟәарақәа шәҳәеит, Казань саҟан. Жәларбжьаратәи аминистрцәа рфорум аҿы, сынтәагьы аԥхьара сымоуп, сынтәагьы сцоит. Татарстан еиҿыркаауеит, Москва еиҿыркаауеит. Убри аҩыза азҵаара цәыраҳгеит. Азин ҳамоума амилаҭтә компонент алагалара, иаҳҳәап, уажәы Урыстәылантәи иааҳгозар? Ааи, иҳәеит, хымԥада, шәааи, ҳазхәыцып, ҳаспециалистцәа изаҳгап, Урыстәыла аҭоурых оума, абри ҳазну адунеи оума, егьырҭ зегьы-зегьы амаҭәарқәа, шәара шәкомпонент алагалара дақәшаҳаҭхеит, азин ҳаиҭеит, избанзар иаргьы еиликаауеит милаҭ ишаҭаху, ҳҭоурых ишаҭаху, ҳара ҳмилаҭ пату шақәаҳҵо, ҳҭоурых ахәыҷқәа рааӡараҿы ҳхы шаҳархәар шаҳҭаху, уигьы зегьы еиликааны азин ҳаиҭоит, азин ҳамоуп. Уи ауп, ҳамҩа аартуп, иааӡатәу аспециалистцәа ҳацәмаҷуп, аметодистцәа ҳацәмаҷуп, аҩныҵҟа иҟаҳҵаша рацәаӡоуп, Аԥсны аҭоурых макьана ԥсышәала иҭаҳмыжьӡац, 20 шықәса раахижьҭеи избан? Сшәазҵаауеит, изҭҳамыжьи? Издыруада уи азҵаара, аҭак ҟазҵода? «Мир вокруг нас» 30 шықәса ҵит. Шықәса рыҩныҵаҟала? Сажәагь салгоит. Уигьы иааӡатәу рацәоуп. Урыстәыла иҳарҭо ҭабуп ҳәа раҳҳәароуп. Иҳарҭеит, ҳхы иаҳархәоит, аха ахәыҷы иара дшатәылоу уаҩы идырырц азы арҵаҩы доуп, ааӡаҩ доуп, ан доуп, аб доуп, абдуцәа, андуцәа. Сара аурыс школ салгеит. Убри зхышәҳәаауа ахьӡу аматериал саргьы сахысит, аха акгьы сԥырхагамхаӡеит. Сыԥсны соуп, сыҩны соуп, сыԥсны амамза зызуеи? Сԥырхагахама? Аурыс бираҟ сԥырхагахама? Саргьы Урыстәыла сатәылаҩуп, шәаргьы абра итәоу шәатәылаҩызар акәхап, иоуп атәылауаа, аха аӡәгьы ҳԥырхагамхаӡеит. Аха сара Аԥсны сышиз, сшааӡаз са издыруеит, избанзар ааӡара бзиа сымоуп. Убри ауп аԥхьа игылоу ашәҟәы акәзар, ашәҟәы ҭабуп, саԥхьеит, уаҵәы исхашҭуеит. Иухамышҭуа ааӡара, ахәыҷы иацәажәара, ақыҭахь гара, иаагара, ашкол аҩныҵҟа рацәажәара, убри ауп ихаданы иҟоу, убри ауп изхысҳәаауа, Артек иҟарҵо даараӡа ацак ду амоуп. Ҳаргьы иаҳҳәап, иаҳҭахуп убыс убри аҩыза алагерқәа аҟаҵара ахәыҷы иааӡаразы, ишԥасҳәари, аҭагылазаашьа аԥҵара. Ашкол аҿы иаауҵаша рацәоуп, иаҳҳәап, уажәы Гәлиа ииубилеи ҳамоуп. Дырмит Гәлиа 150 шықәса ихыҵа ари ашықәс иазкуп. Убри ашықәс дуӡӡа аҩныҵҟа иаҟаҳҵаша даараӡа ирацәоуп, аконференциақәа уҳәа, асеминарқәа, адиктантқәа аҩра, иара дызусҭаз, иаргьы ашкол аҿы аус иуан. Ус ами, ахәыҷқәа аус рыдиулон. Убри шьаҭас иганы, даргьы ирзеиҭасҳәеит Аԥсынтәа убри азы иубилеи шҳамоу. Иргәаԥхеит агазеҭ аиубилеи шҳамоу, 105 шықәса азгәаҳҭеит, уигьы ирзеиҭаҳҳәеит. Абас зхысҳәаауа, ахҭысқәа убри ҳхы иҳархәароуп, уигьы шәызҵаара, уигьы аӡбара ҳаҿуп. Уи азы, ишԥасҳәари, ҳамҩақәа аартуп, ацхыраара ҳамоуп, алшара ҳамоуп, ауааԥсыра, анаука знапы алаку ҳҭахуп, даараӡа ҳацәмаҷуп, сара сымацарагьы сылшаӡом. Аусзуҩцәа змоур, анаука ҭызҵаауа змоу, афилологцәа бзиа змоу, нас аԥсуа бызшәа ус шәҳәеит, шәызҿыз, иҟашәҵаз, ушьҭа мызкаара ҵуазар акәхап, Аруна аԥхьара ҳалҭеит, Длыкс-иԥҳа аԥхьа днаргыланы, лколлегацәа, ларҵаҩцәа, уи иалацәажәон иҿыцу арҵагатә комплект. Уи ахьӡуп «Аҟәыбҷа». Ижәбахьазар акәхап, ара ажурналистцәа итәоу апрезентациа азыруит. «Ашкол иагу иабзоу» ҳәа апрограмма шәымоуп ателехәаԥшраҿы. Убра иалацәажәеит, инарҭбааны шәымбахьазар, шәаахәаԥш. Иҿыцу аметодика уа иалагалоуп. Ахәыҷқәа рызнеишьа, убри атәылауаҩра аԥхьа игылоуп. Ахәыҷы ахьаарту абри акомплект, уа иануп Аԥсны ахсаала, Аԥсны абираҟ, Аԥсны ақалақьқәа, нас ианаарту анбан, ҳанбанқәа шышьақәгылоу уигьы жәбап. Аусуратә тетрад хазы, апазл хазы, уигьы Аԥсны иазкуп. Исзысҳәауа, Ада Алықьс-иԥҳа лколлегацәа убри даараӡа даԥуп ҳәа расҳәар сҭахуп, уасхырны изышьҭарҵеит, хықәкыс иқәдыргылеит Аԥсны атәылауаҩ иааӡара. Уигьы ҳаргьы ҳаҿын, уажәы ҳәарада, 30 шықәса рыҩныҵҟа иҵегьы злацаҳҵари? Ҳара иҭҳажьуа аматериал убри Аԥсны абзиара барҭтә еиԥш азы атәылауаҩра аҳаракыра иҵегьы иацаҳҵарц азы иҟаҵатәуи ҳәа убри аҩыза азҵаара ҳаҟан ҳаҩныҵҟа, аҵара аминистрра рыҩныҵҟа, аҵара ҟәшақәагьы абра ралкаа ҟарҵап. Схысҳәаауа убас. Денис Фаршба лызҵаара иацышәҵар шәҭахын. Хәыҷык нас, азҵаара са излеилыскааз ала аҭак ҟасҵоит. Патриотизм атәы ҳҳәоит, ижәдырырц сҭахуп. Очамчыра араион ашколқәа рҟны аус руеит 38-ҩык арҵаҩцәа аибашьра иалахәыз. Ижәдырырц сҭахуп, нас, агазеҭ аҟныгьы ианырҵеит, Ерцахә, ҳсаит аҟныгьы, 30 шықәса аибашьра аиааира азыҳәан аибашьҩы имҩа ҳәа абас хыс иаҭаны, ҳашкол хәыҷқәа аӡҩыбжьа инаркны, Тҟәарчалынӡа, абри аблокада ианҭакыз Тҟәарчал, ҳқыҭақәа, Очамчыра ҳқыҭа бжьаҳараҩык, нас аӷа инапаҿы ианыҟаз аламҭала азыҳәан изланыҟәоз амҩа. Убра, нас, ҳхәыҷқәа 20 автобус илҭартәаны, аҭоурых ирзеиҭаҳәаны, иара ахәышәтәырҭа аганахьалоума, Џьгьарда иахьыҟаз, Ҷлоу, сара схаҭалагьы, нас, аҭоурых рзеиҭасҳәо, убарҭ арҵаҩцәагьы иахьаангылоз аҭыԥқәа азгәаҭаны, убыс ҳахысит, убри патриотизмоуп, иара арҵаҩы, иара аҭоурых зынӡа илашәшәыран ианыҟаз, зынӡа ҳаиқәхо, ҳаиқәымхо аамҭа азыҳәан, аџьабаа збаз ашкол аҟны дхынҳәны, ихәыҷқәа иара аҭыԥ аҟны дахьеибашьуаз, иҩызцәа дахьрылагылаз, иқыҭа иахьихьчоз ианеиҭеиҳәо, убрагьы, нас, ҳақәгылара аҟны аслаидқәа рыла иаҳарбеит, шәҟәы-шәҟәуп, еилкаауп, 30 шықәса ҳабаҟаз. Абыржәы Инал Соломонович дааит ҳәа акәым, аха иара нҭыҵ ҳполитика абри аҵара аганахьала аӡәыр дцахьоума? Абыржәы иҳамоуп убри аҩыза аҭагылазаашьа, есышықәса ҳԥышәарақәа ҳрылагаанӡа, еиуеиԥшым ауниверситетқәа, аинститутқәа иааны ҳара ҳраион аҟны, ушьҭа ҳаибадыруеит. Избанзар, абри амҩахәасҭа иҟазҵаз, изырҽеиз быржәытәи аминистр иоуп, иааны ҳхәыҷқәа абас, нас, аахәаҩцәа реиԥш, абригьы ҳамоуп, абра, нас, реклама ҵас, ӡыргарҵас абуклетқәа ааргоит, ҳхәыҷқәа, абри 10-тәи, 11-тәи акласс иааганы ирыларҳәоит. Абригьы ыҟоуп, афакультет абасгьы ыҟоуп, абрагьы шәнеир ҳҭахуп. Уи ашәҟәы, уи хәыҷы-хәыҷла, хымԥада, аус адулатәуп, уигьы апробациа ҟаҵатәуп, избанзар, иаразнак иҭужьыргьы, нас арҭ еилкаауп, апрофессорцәа уи аганахь ыҟазар акәхап, аха ашәҟәы хәыҷы-хәыҷла уи иҭыжьлатәуп аиаша азыҳәан, аха инҭкааны аҭоурых здыруа, инҭкааны изырҽеиуа, уахь, Урыстәылаҟа ҳазцаз убри азыҳәаноуп аԥышәа аимдара. Иахьа даргьы ус рҳәоит, ну, ҳаргьы ҳтәы ҳамдыруеи, нас иҳагу ҳаауеит, ҳшәыцхраауеит. Иара убри ашәҟәқәа ишәҳәо зегьы, уи аамҭагьы цоит, уи акагьы ҳԥырхагаӡам. Иахьа иҳамаӡам азыҳәаноуп, нас, аҳәаа хганы изааҳго. Уи иҵоуп, егьырҭ рҟынтә иааҳгаӡом, егьырҭ аҳәынҭқарра аҟынтә иара ҳсистема, нас, ишьашәалан иааиуеит, еиԥшны иааиуеит азыҳәан, наҟ-наҟ иҳарҽеиуазар акәхап. Ааи. Ҳаргьы атәанчара ҳанцалак аҩра ҳалагап. Хәыҷык аџьабаа збаз. Убри аҩыза аԥсуа бызшәа саҳауеит, даара сгәы иаахәоит, аха ԥсышәала ацәажәара ахәыҷқәа ракәым, аиҳабацәагьы ҟәыҵит. Иҟаҵатәуи ашколқәа рҿы ахәыҷқәа ԥсышәала ицәажәарц? Дара рҵаҩцәа аурок ианаалгалак, иандәылҵлак, ԥсышәала ицәажәарц? Уи актәи азҵаара. Аҩбатәи, абра Очамчыра араион шәалацәажәон, арҵаҩцәа еибашьуаз рхыԥхьаӡара атәы шәҳәеит. Исаҳар сҭахуп, шаҟаҩык арҵаҩцәа азымхои ақыҭақәа рышколқәа рҿы? Химиа, физика уҳәа егьырҭ амаҭәарқәа. Азҵаара са сахьоуп. Лымкаала. Саламон-иԥа иахь раԥхьа шәара иацышәҵа. Аԥсуа бызшәаҿы иҟаҵатәу даараӡа ҳалацәажәахьеит, еиуеиԥшым конференциақәа еиҿаҳкаахьеит. Ҳәынҭқарратә ҩаӡара змоу, школтә ҩаӡара змоу уи азы. Уигьы жәдыруазар ауп, ус сгәы иаанагоит, ҳгәаанагара иҟаҵатәу рацәаӡоуп. Хыхь исҳәеит, ҳара хықәкыс иҳамоу арҵагатә литература аԥсуа бызшәа иазку арҿыцра. Аҩбатәи акласс азы иҭҳажьит «Ҵыԥхцәа», еиҭа ҭҳажьит сынтәа, иацаҳҵеит ахԥатәи акласс азы. Уи жәбап ишеиҿкаауа, даараӡа исгәаԥхоит. Насгьы ашколқәа рынӡантәи ахәыҷқәа рзы, уигьы хыхь исҳәеит, арҵагатә комплект «Аҟәыбҷа». Нас сынтәагьы ҳахьӡар ҳҭахуп анбан ҿыц аиқәыршәара актәи класс азы. Ашколқәа рынӡатәи ахәыҷқәа рзы иҿкаауп. Апробациа азуп, ҳахәаԥшит, арецензиа бзиа ҳауит, Урыстәылатәи аҵара аминистр аспециалистцәа ахәаԥшит, даараӡа иџьаршьеит. Ара ишәҳәон, Ада Алықьса-иԥҳа данааз, уи лхы лырҽхәар, уи ара илҭахымзар ҟалап, аха сара уи азин сымоуп, дара авторцәа уажәы еиҿыркааз анахәаԥш, даараӡа иџьаршьеит. Урыстәыла дуӡӡа, ҳара ҳҳәынҭқарра дуӡӡа, ареспубликақәа ахьырацәоу акык ҩбак ыҟоуп. Убри рзы аҩаӡара ахьышьҭырхыз. Аԥсны убри рзы иахьаҟарҵаз убыс рҳәеит, абри аԥышәа ишәымоу жәларбжьаратәи аконференциақәа рахь инажәг, идшәырба, ирзеиҭашәҳә шәыԥсуа бызшәа шеиҿкаау, шәҭоурых шеиҿкаау, шәызнеишьа шоу, убри азы убыс аԥсуа бызшәа иҟаҵатәу, нас иашаны ишәҳәеит, аиҳабацәа зымцәажәо. Сара сшәазҵаап, шәа шәами аиҳабацәа иҟоу? Шәцәажәаларуа? Шәара шәоума? Ашколқәа рҿгьы аҭаацәа рҿы, ишԥасҳәари, ааӡаҩцәа, дызусҭазаалакгьы, дыԥсуазар, аԥсшәа идыруазар, ԥсышәала дцәажәала, уԥсшәа пату ақәуҵозар. Уи сара снапы ианӡам, уи дасу инапы иануп, ихшыҩ ахьынӡаҟоу, ихдырра ахьынӡаҟоу, иԥсшәа пату ақәиҵоит. Аха ахәыҷы иԥсшәа пату иақәиҵо данаало, уи аҭаацәагьы ашколгьы идҳәалоуп. Аԥхьа игылоуп аҭаацәа. Уи сара агәра згоит, избанзар саргьы усоуп сшаҟалаз, аурыс школ салгеит, аха сыԥсшәа схамышҭӡеит, избанзар аҭаацәа ирдыруан. Аԥхынра ԥсышәала ҳаицәажәон ақыҭаҿы, сааӡеит уи азы, убри ихадоу зҵаароуп ҳәа сгәы иаанагоит. Нас абри алагер ҳҳәозар, «Артек» аума уажәы Аԥсны инҿаҳкаауа, уигьы аԥсшәа хырхарҭас иамазаауеит, ԥсышәала. Ԥсышәала ицәажәо рыда-цәгьа уахь. Ааи, ааи, ԥсышәала ацәажәара, ԥсышәала иара ахаҭа адҵақәа роума, абарҭ аслоганқәа роума, аԥсшәа зехьынџьара иуаҳало, арадиома, акьыԥхьала, уи жәларбжьаратәи сменақәак ҟалап, иаҳҳәап, аурысшәала еиҿкаауазар, иаҳҳәап, Урыстәылантәи иаауазар ахәыҷқәа дара рзы урысшәала иҟаҳҵоит, уи хымԥада, аха ҳара ҳхәыҷқәа рзы абри хаданы шьҭазаауеит, даараӡа сгәыӷуеит, сақәгәыӷуеит, Аԥсны анапхгара ҳадгылоуп, Урыстәыла анапхгарагьы ҳадгылап ҳәа сгәы иаанагоит, аԥсшәа абри гәыцәс иамазарц азы. Иацышәҵа. Сара шәызҵаара аҭак ҟасҵоит убыс, аиаша азыҳәан, 30 шықәса ҵуеит ашкол аҟны аус зуеижьҭеи, аибашьра анаанҵәа инаркны, 20 шықәса директорс аус сзухьеит школк аҟны. Ну, сара сызлахәаԥшуа ала, уи аҩноуп. Аҩны ԥсышәала цәажәароуп, уи акы. Нас ани аби абду, исҳәаз еиԥш. Иҩбахаз убриоуп, абри аԥшьбатәи акласс ҳаналго, инаркны ҳаиасуеит аурыс бызшәа азыҳәан. Абра физика ҟалеит, ара нас алгебра ҟалеит, абас амаҭәарқәа макьана зынӡа абарҭ амаҭәарқәа, 12 маҭәар узҳәар ҟалоит, ииаганы ԥсыуала, ԥсышәала ицәажәо ашәҟәқәа ҟалар амаҭәарқәа, убысҟан ахәыҷы ахы ашьҭыхрагьы иоуӡом, нас, Уи иашоуп, Достоевски иара оригинал ала даԥхьаргьы ибзиоуп, нас Пушкин оригинал ала даԥхьароуп, аха абарҭ иҟоу аксиомақәа, теоремақәа иаҳзеиҭагома? Иаҳзыҟаҵома? Иахәҭоума, иаҭахума? Иахәҭоума, иаҭахума, уигьы зҵаароуп. Дара рхәыҷқәа, нас иаҳҳәап, ахәыҷқәа, нас хәыҷык ари акласс напхгаҩцәа рус ҟарҵоит, рус ҟарҵоит. Иара ашкол аҩныҵҟа, аиаша азыҳәан, ирзымариазар акәхап. Ирзымариазар акәхап, аха абри аԥсуа бызшәа сааҭлагьы, ма дополнительный аума, нас, акружокқәа шәымоума, иаҳҳәап, Ааи, иҳамоуп акружок, акружокқәа ҳамоуп. Афакультативқәагьы иҳамоу зегьы убри, нас, аԥсуа бызшәахь ииаганы иҟоуп. Нас иҳамоуп еиҿкааны аԥсуа бызшәа зҭаху администрациа ахыбра аҟны еиҿкааны иҟоуп акружок, нас, ауаҩы днеирц, абыржәы апаспорт иоурц иҭахызар, нас аԥышәарақәа рҭиуеит зегьы, нас хәыҷык еилашәшәырашәа издыруа днеиргьы ауеит, аха ауаа неиӡом. Инеиӡом. Инеиуа, иахьнеиуа шәасҳәоит. Англыз бызшәа аҵара азыҳәан, математика, нас шәхәыҷқәа зегьы иабашәышьҭуеи? Аԥсуа бызшәахьы аӡәгьы ишьҭӡом аԥарак шәаны. Нас абрагьы еидысҳәалар сҭахуп хәыҷык, уи нас са сгәаанагароуп. Абра хнышьны еиԥш абас еиҿыршәшәа иҟазароуп ахәыҷбаҳча, иадҳәалазароуп ашкол. Ашкол иадҳәалазароуп иаразнак ауниверситет. Иара ауниверситет дуӡӡа ҳҭахӡам ҳара, иаҳҭаху ани педагогика афакультет иҟоу ҳара ишаҳҭаху, ҳара ишаҳҭаху аушьҭымҭа дыҟазароуп. Иара абри ашкол данааилак, нас, ауниверситет аҟнынтәи данааилак, иурҵароуп ашкол аҟны, ну, ашкол шымҩаԥгатәу аԥышәа имазароуп. Насгьы дара иоурышьҭуа астудентцәеи, ну, аимадара ҳамазароуп. Аимадара ҳамазароуп, убри егьырҭ амаҭәарқәа сҳәаӡом, уа аиаша шәҳәеит, афизика вакансиа дҳаман, аинформатика вакансиа дҳаман, нас химиа, са ҩ-школк аҟны аус зуан, аибашьра ашьҭахь химиа сҭиуан. Сыҩуа сабжьан ашколқәа рыбжьара, инеиӡом. Насгьы ҳалацәажәон ҳаныхынҳәуаз Артек аҟынтәи ашколқәа, атәым ҳәынҭқарра аҟынтәи ааԥхьара. Физик даҳҭахызар, иаҳҳәап, сайт аҟны уҭалар, образование Российская Федерация, иҟоуп ауаа иааны аус зуа, уа ҳулафахәы уамакгьы еиԥшызшәа иҟоуп, нас уа хәыҷык рулафахәы хәыҷынзар акоуп еиҳа иахьеиҳау. Абас иахьрылаҳҳәаз, ҳаауеит Аԥсныҟа, нас иарбан маҭәару ишәҭаху, шықәсык аума, ҩышықәсоума, нас уи наҟ-наҟ уи ирыӡбозар акәхап, аха афизикцәа, сара соушьҭымҭацәа, афизик ихынҳәыз амобаил аҟны аус иуеит аӡәы. Аҩбатәи даҽаџьара дцеит, аӡәы дповархеит, абра аиаша шәасҳәап, дповархеит, афизика 5 ҳәа далгеит, нас афизмат далган, уа алабораториа аҟны даанрыжьит, нас Очамчыра аадыртит гостиница, иахьа, иахьӡуи, апечка дадгылоуп, рыфатә ҟаиҵо. Ашкол ахь анеира азыҳәан уи агәыбылрагьы аҭахуп, профильный ҳәа иҟаҳҵо аклассқәа ҳамазар, ухьгьы, нас, уахьгьы хәыҷы-хәыҷла рхырхарҭагьы раҳҭар. Уигьы иашоуп, аха сара саналагоз 40 мааҭ соуан, фҩык ҳаан, аҿар ауниверситет иалгаз иаразнак, абыржәы аԥсуа школ-интернат ахьӡуп. Ҳафҩыкгьы ҳнеины аусура ҳалагеит. Убри аҩыза агәыбылра ҳаман, иахьагьы саҳәшьа, сашьа ҳәа абас ҳцәажәоит. Иҳамаз ҳулафахәы кафек знык ҳантәалак, нас, иааизганы убра иаанҵәон. Иахьа аамҭа аҽаԥсахит. Аусура уҭахызар, бзиа убозар, унеиуеит, унеиуеит. Уигь сшәықәшаҳаҭуп. Анаҩс иацышәҵа. Спутник Абхазия. Расскажите, пожалуйста, Инал Соломонович, в этом году есть ли у вас данные, сколько школьников оканчивает абхазские школы, по сравнению с прошлым году статистику, если можно привести, и сколько из них планируют поступить в абхазские вузы, а сколько в российские? Вот интересно эта градация. Ну, из года в год, последние, значит, годы она цифра приблизительно одна и та же, около там 1800 человек. Сейчас мы данные можем уточнить для вас, если вам это интересно. В Абхазский университет, конечно же, поступают дети. Несколько сот человек всегда выбирает, значит, наш абхазский вуз. Но тех специальностей, которые, скажем, нет у нас, да, вот технические специальности, да, скажем, IT-технологии, дети выбирают зарубежные вузы, вузы Российской Федерации. Вот. Поэтому вот до 100 человек у нас, скажем, в этом году квота от Россотрудничества. Дети поступают в разные регионы России. Вот. И поэтому цифры мы можем вам дать подробнее. Если вам интересно, обратитесь к нам, мы вам их подтвердим. В русских школах, в смешанных школах сухумских существует большая кадровая проблема. Катастрофически не хватает учителей. Говорю сейчас, в частности, за третью школу, сухумскую. На примере вот нашего класса. У нас географии за год было, ну, от силы, может быть, уроков 10. Мы не прошли и половины книги. Нет педагога, потом нашелся, потом ушел. В общем, там постоянно какие-то проблемы. Оценки нашим детям, я так поняла, будут просто вот рисовать, потому что никаких оснований их выставлять нету. За год проблема с педагогом так и не решилась. Как вот Минпрос вообще решает проблему кадровую, потому что она существует не только в третьей школе. Тут я просто предметно столкнулась и могу говорить конкретнее. Но я знаю, что она есть и в других школах. И второй вопрос. Вот нам выдают учебники, да, детям в школах выдают учебники, однако очень многие из них не соответствуют требованиям учителей. Об этом нам говорят сами педагоги. Потом нас в течение года просят либо купить книги, либо начинают выдавать нам домашнее задание фотографиями через WhatsApp, либо рисуют на листочках. В общем, я так поняла, что не хотят эту проблему открыто обсуждать, что книги многие не подходят нашим детям, нашим учителям. Можно ли эту проблему тоже как-то решить? Потому что нам вроде бы как обещают выдать полный комплект, мы его получаем, а потом докупаем иногда более половины учебников. Спасибо. Понятно. Значит, первый вопрос, он связан с нехваткой учителей, правильно я услышал? География маҭәар. Да. Значит, на сегодняшний день порядка 600 человек, наш дефицит кадров по стране. Это и вакантные должности, и должности, которые замещают непрофильные специалисты. Скажем, географ ведет там биологию или наоборот, или там физику ведет математик. Вот такие у нас проблемы есть. В России эта проблема тоже остро стоит. Значит, тут как раз-таки наша конференция, да, в которой мы участвовали недавно и до этого, очень полезна, чтобы наш опыт, да, обогащался теми решениями, которые в России принимаются. Вот, тут проблема очень комплексная, и эту проблему мы очень широко обсуждали с президентом республики. Вы знаете, у нас было расширенное совещание по теме образования. Вот, поэтому тут вопрос очень-очень комплексный и сложный. И мы потеряли огромное количество времени, чтобы эту проблему не усугубить. Она усугубилась. И уже очень сложно заставить выпускника вернуться в школу из-за низкой заработной платы, из-за низкого статуса педагогических профессий. Вот, то есть нам надо этот статус снова возрождать, повышать, как это было в советское время. Да, это высокая заработная плата, одна из самых высоких должна быть в государственной системе, как это делают европейские страны. И чтобы в школу попасть, такой должен быть отбор, такие знания, ты должен не на 5 учиться, а на 5 с плюсом, чтобы ты пришел в школу действительно профессионалом в разных областях, не только в своем предмете, скажем, математика, физика, химия, абхазский язык, а в целом ты должен быть примером для ребенка. И вот таких детей в развитых цивилизованных странах, где осознали важность образования, так и делают. То есть ты, оканчивая педагогический вуз, ты еще проходишь целый конкурс, отбор, прежде чем туда попасть. Тебя еще дети оценивают. Ты приходишь на урок, они дают обратную связь руководству, руководству страны. Я вот и рассказываю про опыт, на которому нужно следовать, которому нужно подражать, да, в хорошем плане. То есть учителя должны быть первого, самого высшего класса, чтобы мы не имели учителей, да, это, конечно, супер задача, ее сложно решить, которые не то что не знают свой предмет, да, совершают какие-то ошибки грубые или рассказывают что-то не то, или своим поведением демонстрируют, да, свою невоспитанность и так далее. Или вообще у них психологические проблемы. Есть и такие, к сожалению, их и мало, но которые могут навредить здоровью ребёнку. Вот это как бы суперзадача, которую очень сложно решить. Вот предложений у нас было много, и как раз я президенту и руководству страны об этом тоже не раз докладывал, да, что можно в принципе сделать. Сейчас вот, надеюсь, мы примем в этом году закон об образовании, которому мы тоже очень много времени уделили. В Министерстве просвещения наши специалисты, коллеги очень много в этом помогают. Надеюсь, мы к чему-то придём общему, и там это будет заложено. Новый статус учителя, новая зарплата учителя, вот, и, соответственно, подход к отбору кадров и к дальнейшему его росту. Сегодня учитель, он может проработать 10 лет, 15 лет, 20 лет, и он стоит на месте, например, да, он не развивается. Такой учитель нам тоже не нужен. Подождите, сейчас про это, до этого я тоже дойду, хоть какой-нибудь. Вот хоть какой-нибудь мне тоже не устраивает. Мне устраивает лучший учитель. Потому что у нас страна маленькая, детей мало, школ мало. Нам нужны, и время упущено. Если мы будем идти дальше и будем скатываться так же, страна придёт, к сожалению, к ещё большему кризису, чем сегодня. Это экономический кризис, культурный, политический, какой хотите. Он может быть, всё начинается со школы, с образования. Как говорили великие деятели прошлого столетия, когда сравнивали США и Советский Союз, американцы поняли, что они ещё в школе проиграли. Потому что система была настолько сильна, что державу советскую смогли поднять именно эти люди, выпускники этих школ, эти учёные, эти педагоги. В прошлом году Россия отмечала 200-летие Константина Дмитриевича Ушинского, великого педагога, деятеля в сфере науки. И вот такие учёные, да, они как раз уже всё решили. Все эти задачи, они на бумаге расписаны, надо просто их реализовывать. Вот. И как касается этой проблемы, нам Министерство просвещения что предложило? Вот у них тоже малокомплектные школы есть в сельской местности, их сотни тысяч. Вот, поэтому выбрать, современные технологии позволяют, лучшего педагога, скажем, в районе, в регионе, и он мог бы одновременно транслировать свои знания с помощью дистанционных технологий, онлайн-технологий. Это как одно из решений. Скажем, вот в Джерхвинской школе в старших классах нету математика. Что делать? Или в вашей школе нету географа. Что делать? Нарисовать ему оценку или дать ему хотя бы знания в дистанционном формате, когда несколько школ объединяются, и он ведёт онлайн-урок, да, потому что нету физически пока, значит, человека на эту должность. При возможности, конечно, его надо набирать. Ну вот ваша школа не справилась с этой задачей, значит, не нашла географа. Хотя это городская школа. Вот. В селе это сложнее сделать, завести, оставить туда, молодёжь утекает, да, больше в город. Вот поэтому вот так я отвечу на ваш вопрос. То, что наши некоторые педагоги, значит, что-то предлагают своё, это категорически запрещено. Вот так им и передайте. Если такие у вас есть, назовите нам фамилии, имена, пусть придут и доложат. Напишут объяснительную, с какой, значит, вернее, с чьего разрешения и с какой мотивацией они это делают. У них такого разрешения нету. Всё, что выдано и разрешено Министерством просвещения Абхазии, то и должно быть использоваться. Они не имеют права у вас, как у родителя, требовать покупать что-то ещё. Пусть за свой счёт покупают, как дополнительный материал. Ну да. Сначала освоят ту программу, которую им дали, а потом уже что-то дополнительно выдают, распечатывают, пожалуйста. Сейчас есть интернет-технологии, сейчас даже покупать ничего не надо. Всё есть в сети. Открываешь, учишься. Есть даже курсы онлайн, есть учебники онлайн. Всё онлайн. Я могу добавить. Вот. Поэтому не разрешается это. Да. И передайте это ещё раз, и пусть придут они к нам. И мы с ними проведём воспитательную беседу. Я дополню чуть-чуть. Значит, те книги, которые были розданы, вот буквально в два этапа, значит, доведены до школы. До того, как книги получили дети, они были у нас в складах, значит, Министерство образования провели семинары именно по этим книгам. То есть они не просто дали преподавателям и детям. Каждый профильный, значит, специалисты, они с каждого района, главные специалисты по предметно приезжали, и им дали расшифровку, сколько, какая тема, на сколько часов рассчитана и адаптирована, ну, на нас, на наши школы. И преподаватель, который говорит: «Я этот учебник, ну, для меня неприемлем», этот уже лукавит преподаватель. На уровне министерства семинары проведены, на уровне наших отделов районного образования были проведены, это, семинары, и до каждого расшифровано полностью эти учебники были розданы преподавателям. То, что они говорят, это уже, ну, как сказать, от лукавого, как правильно сказали. Да. То есть это уже они на поводу у родителей идут. Дмитрий Ильич, кадровые вопросы учителей, действительно, как вы подметили, это острый вопрос. Вы вот задали такой вопрос, как этот вопрос решается. Конечно, для решения этих вопросов сделаны определённые шаги. Я сейчас не буду углубляться в работу Министерства просвещения, вот именно по районам я вам так скажу. Это первая задача, конечно, это повышение уровня заработной платы. А вторая задача, это, как здесь было подмечено, поднятие уровня, так скажем, авторитета учителя. А третья задача, это проведение открытых, так скажем, встреч с теми же самыми родителями и учителями, и с руководителями школ. То есть, к сожалению, на сегодняшний день наш мир меняется очень стремительно. Учитывая то, как мы, из-за того, что мы маленькое государство, то есть все зарубежные страны, они внедряют сюда свою культуру, свою идеологию, свою идею. То есть мы должны вот путём взаимоотношения родителей, детей, учителей, школы, то есть сохранить вот эту свою самобытность. И это я говорю из-за того, что бывают такие неоднократные случаи, когда многие учителя, то есть из-за недопонимания с родителями, так скажем, оставляют свои школы. То есть и в том числе и наши дети уже не те дети советского периода, которые, допустим, скажем так, указкой их по руке ударили в Советском Союзе. То есть они даже боялись домой приходить, рассказать своим родителям, потому что они также вдвойне за это их наказывали. Да. Этот метод уже не работает. То есть нужны более высококвалифицированные учителя, которые могут преподносить это. Во-первых, они должны быть психологами, и во-вторых, они должны быть педагогами. То есть то, что имели в виду мои коллеги, это и психологический подход, и педагогический подход. И третий уровень, конечно, это знание своего предмета. Что делается для этого? У нас есть свой государственный университет. То есть, скажем, все наши районы работают на то, чтобы педагогические кадры именно воспитывались у нас, здесь, в Абхазии. То, как мы относимся к своим студентам, то, как мы относимся к своим детям, то, какую образованность даём этим студентам своей идентичности, это ни одна другая страна это не даст. Поэтому после завершения учебного года, то есть мы, каждый район, ну, я за себя скажу, я собираю информацию про детей, которые хотят поступить именно на педагогические специальности. Университет идёт нам навстречу, мы отправляем туда, конечно, учитываем там семейное положение, сироты дети или нет, малоимущая семья, то есть они в основном в приоритете, то есть первые люди, которые должны поступить по целевому лимиту в наш государственный университет. После окончания они распределяются по районам, то есть пока не отработают, так скажем, 2 года в системе образования, в школе, эти дети не получат дипломы. Так скажем, учителя будущие, они получают свои дипломы. Никакая справка на сегодняшний день не помогает для того, чтобы, если он не проработал в школе, чтобы ему дали там диплом. Поэтому, если есть такая форма, то есть что дальше надо делать? Это поднять уровень авторитета и поднятие зарплаты учителям. А потом они будут идти туда. И практика, которая вот сейчас по районам заложена, это то, когда, вот, допустим, педагоги будущие, они проходили в основном практики в сухумских школах. Университет вот пошёл навстречу, чтобы эти дети с нашего района, они проходили практику именно у нас в районе. То есть мы отправляем, допустим, ребёнок живёт в селе, направляем его в сельскую школу. Если в городе, в городскую школу. Там директора, там завуч, там организатор, они смотрят на потенциал этого человека. Месяц-два это достаточно для того, чтобы увидеть потенциал, будет ли с него учитель или не будет учитель. То есть и вот эта практика была внедрена недавно тоже. Соответственно, по чуть-чуть, поэтапно это всё решается. Мы бы хотели, чтобы это всё решалось стремительно, потому что нашим детям, конечно, им нужны эти учителя здесь и сейчас, но не на потом. Можно кое-что добавить? Вот вы когда рассказывали, привели пример Советский Союз, а ещё сказали, что учитель указкой наказывал, если же ребёнок не выучил урок. То есть вы считаете, что такой подход учителя к ученику — это правильный? Да нет, конечно, так он не считает. Нет, этот подход я не озвучил, что это правильный подход. Вы так сказали. Я вам... Нет, я не так сказал. То, что бытовало, он говорит. Это бытовало в Советском Союзе. Может быть, он не выучил урок, потому что вот так вот рассказывают, неинтересно, поэтому дети и не учат. Я вам отвечу на ваш вопрос. Что касается этой практики, я не говорю, что я сторонник этой практики. Эта практика была. И вопрос в чём заключается? То есть взаимоотношения учителя и родителей. К этому я клоню. То есть педагог в любом случае, прав ребёнок, не прав ребёнок, родитель никогда не защищал своего ребёнка, также, скажем, перед педагогом, или никогда не говорил своему ребёнку, что твой учитель вон там не прав, ты был прав в этой ситуации. Прав был всегда учитель. Да, прав он был пример, он был авторитетом в советской школе. Это хочет сказать Адман Владимирович, что статус советского педагога был намного выше. Сейчас мы его занизили, потому что мы демократическая страна или какая-то другая, не знаю, но мы принизили этот статус. А очень плохо. Акы иацҵарц сҭахуп. Вот о чём идёт речь. Абри ԥсышәала шәахьалагаз исгәаԥхеит. Хәыҷы-хәыҷла ахәыҷқәа рҟынтәи аҭахуп ҳара. Аԥсшәа рыздырӡом. Ирылаҳҵәарц. Абри арҵаҩцәа рызҵаара иацысҵарц сҭахуп аҵыхәтәантәи сдырраҭараҿы. Марина Ипполит-иԥҳа, барами иазгәалҭеит, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟынтәи аинформациа рзаарышьҭит. Уажә ахыԥхьаӡара иашаҵәҟьаны исызҳәом, 100-ҩык инацынгьы иҟазар ҟалап, здипломқәа зымгац, еиҳангьы иҟазар ҟалап, саҭамыз, нас исгәалашәом уажә ахыԥхьаӡара, нас уи дабаҟоу, убри иалгаз идипломгьы уа ишьҭоуп, иаԥсыхәои? Абра Тимур Дмитриевич ишазгәеиҭаз еиԥш, аӡәы аповарс аус иуеит, иаҳдыруеит, ааи, уи аԥшәым ахырхарҭақәа рахь ицеит, аха уа иҟоуп, избан акәзар, ашкол аҿы аус руаанӡа ҩышықәса иаҳҳәап, адипломқәа рырҭаӡом. Убри азыҳәан рдипломқәа Уажә иаҳҳәап, иҟамзи, арҵаҩы дҳазхаӡом ҳәа араион аҟынтә ишышәҳәаз еиԥш, Аԥснытәи ауниверситет дҭашәҵеит. Нас анаҩс уи даналга, дгьежьыр акәын, ашкол аҿы аус иур акәын, ус ҟаимҵаӡеит. Убри аҭакԥхықәра зцыда? Аҭакԥхықәра, абра Инал Соломон-иԥа ишазгәеиҭаз еиԥш, азакәан анҭыҵлак, иара аҵаратә система иадҳәало, убригьы апунктгьы убра иарбоуп. Избан акәзар, ахәыҷы ашкол даналгалак инаркны, иара апедагогикатә занааҭ аналихлак нахыс, убарҭ азҵаарақәагьы убра иӡбуп. Хымԥада, ари аҭакԥхықәраҿы ара иҟаӡам уи аҩыза аформа, абри ахәыҷы далганы дымгьежьыр аформа ашкол ашҟа, уи џьара лахьык ирҳҭаратәы уи аҩыза аформақәагьы ҳамаӡам. Уи иацәажәара аҭахуп дургьежьырц азыҳәан. Аиҿцәажәаратә формала даҳзмыргьежьуазар, уаҳа егьырҭ аформақәа Иоуп даҽа формак, иаҳҳәап, уажәы Урыстәыла аԥышәа рымоуп, ауниверситет дҭалазар, аҳақьым изанааҭ ала, иаҳҳәап, ахәыҷы Красноярск-нтәи дҭалеит Москва, актәи амедицинатә университет, аинститут. Убра дҭалеит, хәышықәса аҵара иҵеит. Нас Москвантәи Краснодар, Краснодарума, Красноиарск дцар дхынҳәыр иҭахуп ҩнаҟа. Дара уҩыза аиқәшаҳаҭра рымоуп, абри ауниверситет, ишԥасҳәари, иамоу аусурҭа ҭыԥқәа, убрахь днеины, ҩышықәса роума, хышықәса аус иуроуп. Уа аусура иҭахымзар аҳәап, даҽаџьара, даҽа қалақьк ахь дцозар, аԥара иргьежьыроуп. Аҳәынҭқарра иазноужьыз, иашәаз абри ахәыҷы изы аԥара ушәароуп. Убыс аиқәшаҳаҭра абри аҩыза бжьарҵоит аҭаацәеи ахәыҷи ауниверситети. Араҟа аус Шәгәаԥхома уи аҩыза? Рацәоуп. Азҵаара убысгьы уӡар ауеит. Фаина илаҳҭап иахьа. Абри Артек иадҳәало зҵаарақәа шәымами? Ааи, ааи, Артек иадҳәало зҵаарак шәысҭоит. Ҳхынҳәуама? Сгылап. Акы раԥхьа исҳәарц исҭаху абри, иҟоуп аҩызцәа, нас исымоуп ирацәаҩны, аԥсшәа ззымдыруа аҭаацәа, рхәыҷқәа аԥсшәа рҵар рҭахуп. Дара рхаҭацәа ԥсацәоуп, аха аԥсшәа рызҳәаӡом, рхәыҷқәагьы рыздырҵаӡом. Убри аганахьала, нас ашкол аҟны даннеилак, убри ахәыҷы иҭаацәа изицхрааӡом, аҽазыҟаҵарақәа роума, егьиума, нас хазы рҽазыҟарҵаргьы уи сааҭк азхаӡом, зегьы еилаҳкаауеит, зегьы иаҳдыруеит, аҩны имцәажәозар. Аха убри ахәыҷы даннеилак, акласс аҟны дзыдтәалоу ахәыҷқәа аԥсшәа здыруа, нас цәгьам, бзиам, уахь хәыҷык ҳаицхыраашәагьы, нас ахәыҷқәа идырҵашәагьы, ишәа, нас ақыҭа рыҟноума, рыцхраауама, аҩноума, аԥсшәа здыруа ахәыҷгьы ани изымдыруа данидтәалалак, хәыҷык дара-дара, ишԥарҳәо, абызшәа ԥхасҭахоит. Ус иаҳҳәар ауеит, абызшәа ԥхасҭахоит, зегьы аурысшәахь ииасуеит. Уи еилкаауп. Убри аганахьала ишәымоу апрограмма ҳәа акыр шәымоума, ахәыҷы аԥсшәа зынӡакс иззымдыруа, иҭаацәагьы изыцымхраауа, убри аганахьала иҟоума апрограмма? Иҟоуп. Ада Алықьса-иԥҳа даҳхьеит. Уи актәи, аҩбатәи азҵаара исымоу, сара схаҭа убри аҩыза насыԥ сыман, Артек сыҟан, сыԥсы сшьеит. Убри насыԥуп, 87-тәи ашықәс азыҳәан сақәшәеит, асовет аамҭа анааз. Асовет аамҭа анааз Лазурный аҟны саҟан. Акыр, нас, уи насыԥуп ҳәа исыԥхьаӡоит, дызусҭазаалакгьы аԥсуа хәыҷы ицара азыҳәаны. Усҟан, нас, зегьы еилкаауп, хҩызаҵәк ҳауп аԥсацәа иақәшәаз. Аԥснынтәи иақәшәоз, аԥсуаа, Аԥснынтәи иақәшәоз рацәахон. Усҟан ицоз, ааи, ицоз рацәан, аха аԥсуаа иҟаз хҩызаҵәык ҳакәын иааз. Убри азыҳәан сшәазҵаар сҭахуп, абри ахәыҷқәа ицо рхыԥхьаӡара шаҟаҩы азгәаҭои, аԥхьатәи ҳҳәап, абыржәы ицараны иҟоу ирацәаҩума ахәыҷқәа? Исҭахын аԥсацәа хәыҷқәа рацәаҩны иақәшәар. Ааи, ирацәаҩхоит, шысҳәаз еиԥш, шықәсык рыҩныҵҟа смена зыԥхьаӡа азин ҳаулоит ацара. Нас уи ҳәа 10-ҩык, 15-ҩык, уи ҳара ҳрыҳәар мап ацәыркӡом, уи азы ҳхәыҷқәа ҟаландаз, изыхәҭоу цар ҟаландаз, аҵара бзиа зҵо, зҽалызкаауа абарҭ ахәыҷқәа рацәахароуп, аԥхьа инаргыланы уахь ацаразы рызегь ҳашьҭлаӡом. Аиеи, уи рызегь ҳашьҭлаӡом, избанзар ари ҳамҭахоит, ари аихьӡарахоит уахь ацара, ахәыҷы идыруазароуп, амотивациа имазароуп, агәаҳәара имазароуп, даиааирц, аҵара иҵарц, илеишәа бзиазарц, иааӡара бзиарц, аԥсшәа здыруа, аԥсуара ныҟәызго, убри зегь анаало, нас уи убри ҳамҭас убрахь иаҳҭалоит, конкурсҵас ҳара ҳгьы ҳаҩныҵҟа имҩаԥаҳгалоит, хысҳәа убыс еиҿкаахоит. Аруна аԥхьара ҳалҭахьан, аколлегацәа еизылгеит, апрезентациа ҟаҳҵеит, иҿыцу арҵагатә материал. Аԥсшәа ззымдыруа ахәыҷқәа рзы, аҩбатәи класс инаркны. Уа, избанзар, урысшәала адҵақәа еиҿкаауп, иара ихаҭа аԥсшәа армарианы, ирхәмаруа, асахьақәа беианы, аусуратә тетрадқәа ацҵаны, аудио приложение захьӡу аудиоҭҵаа амоуп, аҩны уазыӡырҩуеит, ашкол аҿы уазыӡырҩуеит. Нас иаҳҭахуп абарҭ анбанқәа зыӡбахә сҳәаз, амультфильм ацҵара. Уа иамазаауеит абарҭ, ишԥасҳәари, ахаҿсахьақәа уа иану, амультфильм аҿгьы еиҿцәажәо, еицыхәмаруа, убри аҩыза апроект абжьаҳгеит. Ҳгәы иҭоуп убри акомплект еиҭарҿыцра. Ааи, абри лызҵаара иацысҵарц сҭахуп, абри аурыс школқәа рҟынтәи аԥсуа школқәа рахь ииасыз ахәыҷқәа ыҟоуп. иаҳҳәап, аиҳабыратәи класс нахыс. Абри арҵаҩцәа алацәажәоит, ипроблемахеит ҳәа, нас араҟа аԥсшәа хәыҷык хар амамкәа ирымазҭгьы, уажә иаҳҳәап, аԥсшәа зымдыруа иааиз ахәыҷы, убригьы хазы аус идулатәхеит. Абригьы проблемоуп, убри акәзар ҟалап иаҳараӡак иззырхаз азҵаара. Уажәы иаарласны иҟалоит аҳәынҭқарратә комиссиа аилатәара, аԥсуа бызшәа иазку, убрагь ҳгәаанагара уа ҽазнык еиҭаҳҳәоит. Иаҳҳәап, ахәыҷбаҳчаҿ. Уагьы апроблема ҳамоуп, ахәыҷы аԥсуа хәыҷбаҳчахь днеиуеит, аха аԥсшәа издырӡом. Иҟаҳҵои? Издыруа дивартәаны убыс аҵара иҳарҵало, мамзаргьы хаз-хазы агәыԥқәа ҟаҳҵо. Ҳара ҳгәы иаанагоит, хазы даҟазароуп арҵаҩы иззымдыруа ахәыҷқәа рзы, хазы аԥсшәа иԥсыҽны издыруа, мамзаргьы ибзиаӡаны издыруа. Убри нас аурысшәахь инагоит, аурысшәахь инаго, иидыруагьы ихашҭуеит. Убри аҩыза азнеишьа ҳамоуп, уагьы иаарласны ҳалацәажәоит, уаанӡагьы исҳәахьан, ара шықәсқәак раԥхьа арагьы еиуеиԥшым аконференциақәа, интервиуқәа мҩаԥаҳгахьеит, аха анагӡара уадаҩуп. Арҵаҩцәа ҳазхаӡом ҳҳәоит, ааӡаҩцәа ҳазхаӡом. Уажәы аԥхынра аамҭазы гәыԥқәак ыҟоуп, иадыркуеит. Избанзар, ааӡаҩцәа аусура ицоит, абри аныҟәарақәа иадҳәалоу, аекскурсиақәа иадҳәалоу занааҭқәа алырхуеит, убра, нас, ааи, ааи, убригьы проблемахеит. Абра иҟоуп ашкол, Артек аҩныҵҟа ашкол шәалацәажәара шәҭахыми? Убра аделегациа ҳаҭааит, иаҳбеит дара рышкол шеиҿкаау. Уажәы иаҳҳәап, иҟоуп ахәыҷқәа акәша-мыкәша инхо, Иалта, нас Гурзуф, Симферополь, Симферополь рацәоуп, аха абарҭ ааигәа-сигәа иҟоу ақалақьқәа уахь ицоит. Аршала, Алушта алшара рымоуп уахь аҭалара. Изхысҳәаауа, ахәыҷы данрыдыркыло, ирымоуп атест. Иахәаԥшуеит ахәыҷы изҳахьоу, мамзаргьы макьана дхәыҷцәоу ашкол ахь анеиразы, нас идыррақәа шыҟоу. Убри ашкол аҿы саргьы срыҳәоит, исдырбеит атест шышьақәгылоу, аҭакқәа ҟаиҵоит, иаҳҳәап, аҩны уаныҟоу, уаԥхьома? Ашәҟәқәа урыԥхьома? Мамзаргьы уҭаацәа ашәҟәқәа иузаԥхьома? Ааи, иҳәоит, иаҳҳәап. Ааи, сан ашәҟәқәа дысзаԥхьоит. Нас аҭаацәа анааиуа, урҭгьы разҵаауеит. Шәара иарбан шәҟәқәа иҭышәҵаауа, иарбан, значит, маҭәарқәа ишәҵо, абас, абас еиҿдырԥшуеит. Иаҳҳәап, аҭаацәагьы ианырҵо ааи рҳәазар, нас ахәыҷы иазҵаауеит, иара иаша иҳәоит. Ахәыҷы иаҳауама ан лҟынтәи абри дзыԥхьо? Мап иҳәозар, уи иаанагоит, аҭаацәа амц рҳәеит, хәыҷыкгьы дырԥшӡеит аҭагылазаашьа, уи иаанагоит ахәыҷы макьана, иҵегьы разҵаарақәа даараӡа ирацәоуп. Макьана дазыҟамҵазар ҟалап, макьана дыхәмаруеит, ихшыҩ шәӡам актәи класс ахь анеиразы. Изхысҳәаауа, убарҭ ахәыҷқәа алхны, абри аҩыза агәыԥқәа еиҿыркаауеит, аклассқәа еиҿыркаауеит, избанзар, дара-дара иԥырхагамхарц. Ашкол, аӡәы аҵара иҭахуп, аӡәы ахәмарра иҭахуп. Нас аурок зламҩаԥугои? Убыс даараӡа иҭҵааны иазнеит, уи акы исгәаԥхаз. Нас сколлегацәагьы рбеит закә рҵаҩцәоу ирымоу. Тимур Дмитри-иԥа иаҵишьит рлафахәы уиаҟарагьы иҳаракӡам ҳа ҳтәы аасҭа. Аха русура убриаҟара бзиа ирбоит, убри аҩыза аҿар наргеит. Еиуеиԥшым арегионқәа рҟынтә, иаҳҳәап, Поволжье, Смоленск, сыздырам, еиуеиԥшым ақалақьқәа убрахь инханы, убрахь иаанрыжьит. Ҳаргьы убра 5 минуҭк, 20 минуҭк ҳахьнеиз, иџьашьаны иҳаман. Аопытқәагьы ҟаҳҵеит. Амикроскоп дара ирымоуп, алабораториа дара ирымоуп, ареагент дара ирымоуп. Нас уажәы иалыскааз, исгәаԥхаз, шәаргьы шәыдызгалеит, ашахмат. Ихәмаруеит адгылара цыԥхьаӡа. Уажәы аҵәа бжьымгьы, 10-15 минуҭ рхәыҷқәа ирымоуп, ашахмат иасуеит. Ус лҳәеит Наталиа Николаи-иԥҳа, ус лҳәеит, аамҭагьы рымаӡам, ишԥасҳәари, еицлабуеит абри ҳанбахәмаруеи ҳәа. Изхысҳәаауа, уигьы даараӡа исгәаԥхеит, рыхшыҩ иацнаҵоит абри шахмат захьӡу, ҳаргьы школ цыԥхьаӡа џьара-џьара иҳамоуп, уажәы ҵыԥх даҳзааит афедерациа, Урыстәылатәи афедерациа авице-президент, ашахматтә федерациа, ус иҳәон. Абри ахәыҷы ашахмат ихәмаруа, игәабзиара иаразнак шьҭнахуеит, избанзар, статистикала иаахәаԥшхьеит, абри рушьыгатә маҭәашьар, мамзаргьы, шԥасҳәа, рыжәтә здызкыло ауаа ыҟаӡам. Ашахмат ахәыҷқәа знапы алызкыз абарҭ ауаа Ыҟаӡам статистикала, избанзар, сыздырам, ахшыҩ даҽакала иауазар акәхап. Убри сазнеир сҭахуп, егьи ирасҳәахьеит, ирыдысҵахьеит, ашкол цыԥхьаӡа ҳалагап, ирацәаӡам аԥара иҭаху. Ҳҳәап, ауада анаҩс, акоридор аҿы иҟазаауеит акәакь, изҭаху шәнеи, шәыхәмар. Перемена цыԥхьаӡа иааиуеит, ихәмаруеит, уа иаанхоит, нас, иахьыхәмарыз. Уаҳа иаҳгәаԥхеи убри ашкол аҿы? Ну, иаҳгәаԥхаз абри иаҳҳәаз, ишәҳәаз ауп, арҵаҩцәа, нас, егьырҭ ақалақь аҟынтә иаарго. Атест ианахыслак, нас иубоит иҩаӡара абри арҵаҩы. Убра, нас, ҩымшҟа раҟара ҳгәы дҭан убри аҩыза арҵаҩы, биологиа лҭиуан. Ну, иаалымҳәаз абри лурок, иҟалҵаз абри 45 минуҭ ҩныҵҟала иҟалҵаз зегьы аҷҷаҳәа еиҭаҳәаны, бокс цыԥхьаӡа абас иҟоуп ахәыҷы дахьтәоу. Имаҭәашьарқәа зегьы убри аурок иадҳәаланы убра иҟоуп. Акласс ӷәы абри нас ҳа ҳҟны традициала иҟоу акласс ӷәы ыҟаӡам, абри аҭӡамц ахы инаркны аҵыхәанӡа, уигьы сгәаԥхеит, аи, абразивная поверхность ҳәа иахьӡуп, нас, магнитная абразивная поверхность. Уи акәакьқәагьы убыс еиҿкааны иҟоуп, уҩлар ауеит. Ахәыҷы еиҭазҳәо акласс уахь дцоит, егьи аҭӡамц аҟны, нас, дыҟоуп ахәыҷы, ашә ҭихырц иҭахуп, уажә агәаҳәара имоуп, днеиуеит. Ма ари идҵа ҟаиҵоит, карточкала арахь иааҳәуеит, ари аганахьгьы даҽа хәыҷык аус иуеит. Рҭӡамцқәа зегьы иара, нас, атематикала иҭәуп абри иҟарҵо, рнапала иҟарҵо ала иҭәуп. Насгьы, ну, ахәыҷқәа абри атест аганахьала, ну, еилкаауп, уи уажәы ҳашколқәа рҟны зехьынџьара акоридор аҟны ашахматқәа ҳаргылар, уи, нас, ҳәарада, зегьы ахәмарра иалагаӡом, уи хәыҷы-хәыҷла иазаагатәуп, нас. Идырҵатәуп аԥхьа инарго, ахәмаршьа дырҵатәуп. Идырҵатәуп. Насгьы абри афизика, информатика иҳамам, иара акомпиутерқәагьы нас умазароуп, аинформатика уҵарц азыҳәан, физика иара нас, уагьы афизика темала-темала ишоуп, уа уи амаҭәарқәагьы аагатәуп, амаҭәашьарқәа аагатәуп, ус баша шәҟәыла зегьы ахәыҷы узиҭаӡом. Уигьы ажәабжьҵас шәзеиҭасҳәар сҭахуп. Ҽааны иаҳартуеит амедицинатә класс, уигьы аӡбахә шәаҳахьеит. Аҳәынҭқарра Ахада адгылара ҳаиҭеит, афинансқәа рминистрра адгылара ҳарҭеит, иаҳгеит, иаҳгоит иҿыцу амедицинатә уадазы амаругақәа. Уи ижәбоит актәи класс ашкол аҿы. Иаартхоит, аспециалистцәагьы азыҟаҵара ҳалагахьеит, саргьы саахьеит Москва, избахьеит, апредуниверсариа ахьӡуп. Сеченов ихьӡ зху ауниверситет, дара ирымоуп абри аҩыза апредуниверсариа, ашкол аҩныҵҟа 10-тәи, 11-тәи классқәа рзы ахәыҷқәа иҭаларазы акласс, апрофильтә класс. Химиа ҭҵаа иҵегьы инарҵауланы, ахимиа, биологиа, анатомиа инарҵауланы, абарҭ аманекенқәа, даара аԥара дуӡӡа аҭахуп аахәаразы убарҭ. Ҳгоит, нас Пирогов ахьӡуп, аинтерактивтә ӷәы, уаагьы иубоит АКТ захьӡу, арентген захьӡу, ауаҩы аҩныҵҟа иорганизм зегьы-зегьы убра иунарбоит. Зхысҳәаауа, абри раԥхьатәи иааирахоит апрофильтә ҵараҿы, даргьы усоуп ишрымоу, Артек аҩныҵҟа ашкол, даара иаҳгәаԥхеит, саргьы уажәы схәыҷхазҭгьы уахь сҭалон. Иацысҵоит еиҭа убра исымҳәаз. Асабшала аӡәы ашкол ахь днеиуа арҵаҩы. Ҳа ҳнеит асабша арҵаҩцәа зегьы, абас арҵаҩцәа руадаҟны аишәа дуӡӡак рыман, хәыҷы цыԥхьаӡа тестирование иҟарҵаз мчыбжьык аҩныҵҟала, нас арҭ ахәыҷқәа, абыржә Артек аҟны иҟоу иҳамҳәаӡеит, апоток, 15 поток ыҟоуп. Абри абыржәы џьара Архангельск аҵара иҵоит, дақәшәеит Артек, убрахьынтәи дааны иҵарагьы иҵоит, 21 мшы. Абра аттестациа нас иоуа ишәҟәы иман уахь дцоит, нас убри ихәшьарақәа ажурнал ианырҵоит. Иқәдыргылан, убыс дцоит. Абри асабшала нас ҳнеит арҵаҩцәа руада, рызегьы тәан, рхәыҷқәа мчыбжьык аҩныҵҟала адҵақәа, атестқәа ҟаҵаны, ихьшьааланы, нас акомпиутер иҭарҵоит, компиутерны, нас рдневникқәа убыс иҟоуп. Иҳаман аԥышәа, алшара ҳахәаԥшырц дара аллеиа, Ахьӡ-аԥша аллеиа рымоуп ахәыҷқәа рыҩныҵҟа, иалыркааит 15-ҩык Асовет Еидгыла афырхацәа. Асовет Еидгыла аамҭазы абри аибашьра ду анцоз иалахәыз 10, 12, 13, 15 шықәса рҟынӡа зхыҵуаз ахәыҷқәа алахәын абри аибашьра ду, иџьаҳшьеит ишыҟоу Аԥсны Асовет Еидгыла афырхацәагьы шыҟоу, аӡәы ҩынтә иоухьеит убри аҩыза ахьӡ, Ахмед Сулҭан, иахьынӡасгәалашәо, ихьӡ убра ибаҟа гылоуп, егьырҭ рыхьӡқәа нҵаны. Дважды герой. Да, ҩынтә иоухьан. Изхысҳәаауа, абарҭ ахәыҷқәа убра рбаҟақәа гылоуп, ашәҭшьыҵәрақәа наганы убра ишьҭаҳҵон. Есмена рызегьы ахәыҷқәа убри аҩыза ареквием ахьӡырҵеит, иалахәуп. Рҭоурых даараӡа, ишԥасҳәари, пату ақәҵон, убыс еизнеит, ахәыҷқәа ажәеинраалақәа ирыԥхьеит. Саргьы сазхәыцит, уажәы иаҳҳәап, уажәы Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраҿы ахәыҷқәа ҳаман иалахәыз, убарҭ рҭоурых цәыргаӡам. Иалахәыз, мамзаргьы иалаӡыз, ҵыԥх иҟаҳҵеит, абарҭ хабарда ибжьадаз, мамзаргьы рызегьы зкы ахәылԥаз аинтернат аҿы иҟаҳҵеит. Аха абас хаҭа-хаҭала рҭоурых ҭҵааны, рыхьӡқәа, рыжәлақәа нҵаны џьаргьы иҳамаӡам. Иаҵатәуп ҳәа сгәы иаанагоит. Аҵыхәтәантәи аҵәҵәабжьы амза 25 рзы есымша мҩаԥаҳгоит, аха сынтәа уи асабша аԥсшьара мш иақәшәеит, абри зегьы еснагь иҳазҵаауеит, ишԥаҟало, аҵыхәтәантәи аҵәҵәабжьы асабша иҟалома? Уигьы арлас аҭак шәоуеит, избанзар Урыстәыла асабшагьы иақәдыршәеит, ҳаргьы ирҿыԥшны иаҳҵар ауеит, уи иаарласны ишәаҳап. Аҵыхәтәантәи аӡбамҭа шәаҳап. Еилкаауп, иҭабуп, иҭабуп иахьа ҳастудиаҿы шәахьааиз, ҳазҵаарақәа рҭак ахьыҟашәҵаз, сколлегацәа, иҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Акыр иаԥсоу ҳтелехәаԥшцәа, абзиараз, анаҩстәи ҳаиқәшәараҟынӡа. Иҭабуп даараӡа.